مساء الخير في الاول نزل في الاول كويس. جيسبر كو زالي بيان. دخلنا على فيديو فين مشغول هكا يوفي قلا بيبل فات قلا بيبل. ça m'a paru bizarre وكيا باسكو هضرت سيس لي كريتيان تحرف نسيس يا سي با اون كريتيك قليل كيهضر هذا قبايلي ني بليس ني موان شوي ني كريتيان ني ميزيلمون وين رايزر لا فيديو كيقلي ميزيلمون حوايج غير يدي ريبوندي يديني قال الله قال الرسول نا باسكو لو كريتيان وكتبنا راسيس لو كريتيان داغن il faut pas qu'ils se sont agressés parce que لان ويداك وقع لي مناره لان ويداك يقع من فرن لان ويداك وقع لي مناره وعلمنا راه بوتيتو تقلبنا راه ومن كانت كريستيانو يستحبس ديالنا و يشاش با كومبروندر كيف مي نكون يقرا ذاكير ما نزمر نعاون ما زمر مدا ما فاونم وسي نفهم الدنيا فينا مدنا وكي ثورا سي ماتيو 1:23 Matthieu 1:23 كيف طالع موقيت جيسبر كو سا كده الموقيت يقراك voici la Vierge sera enceinte elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel si تأكيد العريس مليح saintbib.com ce qui signifie Dieu avec nous. Ça les versets parallèles à Louis seconde Bible. Voici la Vierge, pareil. وسعر لي ريفيرونس ودا ريفيرونس كروازي ان دار صافط اوتر سو فيرسات صافط ايور محسوب هكا كاع. ثاني هي غندي نزمر هنا في ايزي شابيتر 7 فيرسي 14 مي سور بلاصه تزرد بلي يا بروبليم يا فري بروبليم سي ان فري بروبليم بون ابار وينيك يتخمم سوليس نو يفو اتر نوتر ودير كو سي سي ان بروبليم سي ان بروبليم. ثاني ريفيرونس كروازي ايزي 7 14 سي بوركوا لو سينيور lui-même vous donnera un signe voici la jeune fille deviendra enceinte elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. D'accord. هاد الساعة كان يوث الحاجة هاد الساعة كان يوث الحاجة وقبل هادتو الثجاد ديالي وحدث فوالا et voilà c'est ça qui me dérange نكي ce qui me dérange c'est pourquoi aussi cette théorie c'est pourquoi ils ont pas mis jeune femme نا jeune fille ام ذكي jeune fille نا اشهر خدمنا راه لا فيرج سي تخدم نايي تاكي كي مديرونج بون عندنا jeune fille c'est une vierge non c'est pas une vierge elle peut être jeune fille n'est pas vierge surtout قبل وقتني alors qu'est-ce qu'on peut faire واش خما ناع صاحبس ها طونك سي لونسيان تيستامون نزبر نقلب فلاس لي جويف ساغ لا تورا هاتا لا تورا 7 14 دينا هاتا 7 14 ايزي 7 14 غنروح على شابيتر 7 لا تورا العالي تاع لا تورا كي الي بيان تري بيان كويا الي traduite en plusieurs langues صعرف وزرارة ورعارة دهني و شكون ولاش صعرف لا لونغلي لا هيبرو لاتان اي تو سكي سون سوي ليسونسيال 7 14 هذا شابيتر 7 سيدي نروح على 7 14 certes le Seigneur vous donne de lui-même un signe voici la jeune femme est devenue enceinte elle va mettre au monde un fils qu'elle appellera Emmanuel. C'est le même que la référence croisée. Il n'est pas avec celui-là, il n'est pas le même, bien sûr.
Il est le même avec celui-là. إيش سوايه. محسوب سي لو ميم. هذا أنا يسمع. معناه نكوني كومونسينا هذاكي. Ça c'est le verset en hébreu, كونسينا en hébreu. قلبا كرزا قربا قربا قلبا قلبا زانا عرف إنسان تكتب تاكي. العالي زان وكذا العالي ثان بون سيت تقيس تو لي ليفر يتقلبهم مستعرف سورتو في يكون فيها غورس باسكو لا بلوبار جي شيرشي هذا ساعة ما تكتب في ستروميث أو كيف هذا سي دي ليفر مي البروبلام لي ليفر ستروميث j'arrive pas à les télécharger. Exemple comme des livres, l'histoire du christianisme, quelque chose comme ça, j'arrive pas à les télécharger. En même temps, franchement, j'ai pas le budget. Ce qui dit vrai, là, je peux pas acheter une encyclopédie, je me permets pas. Alors, ذاكي لا شو استعرف. Alors la plupart c'est des orthodoxes. C'est des orthodoxes استعرف. Bon, j'ai cherché, bah là, ce que voilà, j'ai copié un peu sur des gens et tout. Faire les wakiat, c'est un très bon site, il a كلش لا تكتبين. نعرفوا faire de waki. Waki ثورة, c'est gratuit, tu payes pas. العهد القديم العبري هذا ترجمة بين السطور عبري عربي أبوان بولس فغالي أنطوان عواكر جامعة أنطونيا وكيشكروا موسكت برا ربي باسكو j'ai pas essayé de chercher au fond mais هكا je crois c'est un prêtre libanais ما غلطة هكا j'ai pas cherché à comprendre هكا كان يباني c'est un libanais. J'ai entendu parler de lui vite fait. Il chargé tout Zaki chargé. Zaki, on va essayer de trouver le même chapitre, le même verset. Zaki, arabe hébreu, l'Ancien Testament, arabe hébreu, et même c'est l'Ancien Nouveau Testament arabe grec. Il est trop bien aussi. Sauf à se comparer les mots et tout. C'est traduction mot par mot. Sauf une phrase, c'est A c'est A, Alif, B c'est Ba et tout. C'est mot par mot. Voilà, c'est mot par mot. Il est très bien. C'est des sites vraiment de la مليح. يرنوت مباطل وغايكا فوالا يرنوت مباطل tu peux télécharger لا شوي تعطي الباشا ديالي راح تسامحم عندك certes le Seigneur vous donne de lui-même un signe déjà ou le signe de lui-même ou la ça voici c'est comme si voici la Vierge voici la Vierge et l'enfant c'est qui c'est l'insigne c'est enfin le Seigneur lui-même vous donnera un signe le Seigneur lui-même c'est téléchargé وكيتبغى غتسالكم من عطل غنروح على ميم سورس نروح على سورس ايزي 714 اتنقلا باج 668 ماشي كتكتب 668 ذكية يثما باسكو يفو راجوتي تجي 11 باج باسكو ذكية هاتان 453 ذكي c'est 442 faut rajouter toujours 11 pages pour tomber dans ce que tu cherches. 668
هذا 668 تنقل هاد الفير تساعد كلش أرمية تساعد كلش هذا هي تو تسلسل غير شطوح فوالا 668 فوالا au moment on y est 668 باش نزر كومون امك مبدلا تستعرف ترجم انايا لا تراديكسيون 668 600 إشعياء سي ايزي 7 ولكن سي numéro 7 vous pouvez vérifier تقلب ما تفهم لو نيميرو كي 7 غنروح على شابيتر 14 فيرسي 14 سي مو شيطو peut-être verset 14 عندك verset 14 تك 19 نقول شيطو حالة فير هذا الفيرسي 14 يسمى هذا فيرسي 14 لذلك يعطي أدوناي هو لكم ها آية ها صبية حبلى ووالدة ابنا وتدعو اسمه عمانويل وكذا شورد العالي تسعد ديريكتومون ذاكي لونسيان تيستامون استعرفت هذا استعرفت هذا نيميرو 14 كيسكي دي ولكن السيد الرب نفسه يعطيكم هذه الآية ها هي العذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانويل فوالا العذراء هاكي ولا شي تزكايا يسمى هذا 14 هذا الفيرسي 14 هذا دا شو قلنا الصبية هذا سليبرو هذا نم كيسقال الصبية سليبرو بون يعني ما راه كيسقارن مي سي سا لا تراديكسيون نين الصبية ولاش العذراء هذا ولا شوك العذراء ولا شوك ذاك كنت تفضل العذراء ذاك تفضل العذراء سي كوم ماتيو فوالا ماتيو يا لا فيرج ذاكي ولاش لا فيرج جون في سكي فو دير وكي جون في هذا جون فام ذاكي جون في وجون فام سي كيف اون في سي اون في تقشيش ماشي تقشيش كي بدير تقشيش تمطوطي كاسيني تقشيش وتماك تمقران تسيني تقشيش سي با اون فام سي اون فام محسوب تقشيش سي اون فام ما ندني اون فام ماشي دلاج ناك نقار تقشيش تاع مشطوح تقشيش تاع مقران كي بدير اون فام mais il y a pas vierge l'essentiel il y a pas vierge il y a pas à dire elle peut être jeune fille 16 ans elle n'est pas vierge هي ومن بعد نكوني هذا وكيد المواكي وكي قارن الصبيه هذه ساكي سي لا جون امكي نعلم كراس عرفت عرفت هذا الصبيه هذا لو ميم مو يفما لو ميم مو كي لا مثلا لو ميم مو هذا الواكي ذواكي كيف نسن هكا كيف نسن اوكي ثورة نكي غاسا كانت نسعدي نسعدي الصبيه كان نسعدي لا فيرج كان نروح على ليكزود انظر يوث الحاجه ليكزود 2 8 انظر 2 8 هذا ليكزود 2 8 هذا Exode 2 8
تأكيد لافير نين موسى حكوت في موسى مي توفات لكن يليسن فرعون توفات ومن بعد تقليف من رسيف كانت هذه الطرد تذكر ديو في تقشيش سوت ماسن موسى تناس سنايو في مطوط هذا تناس pour allaiter cet enfant. Alors la sœur de l'enfant dit à la fille de Pharaon, veux-tu que j'aille te chercher une nourrice parmi les femmes des Hébreux pour allaiter cet enfant? 8 va lui répondit la fille de Pharaon. Et la jeune fille alla chercher la mère de l'enfant. Kif kif, daki, kif kif. L'exode 2-7, tac tac, veux-tu de... Allez, c'est bon. Ok. ثورة نروح l'exode اللي جويف l'exode 2-8 هذا l'exode 2-8. La fille de Pharaon lui répondit, va, et la jeune fille alla quérir la mère de l'enfant. La jeune, le même mot, le même mot qu'on retrouve ici, et qu'on retrouve aussi Dakir, c'est le même mot qui désigne une jeune Sabia, une jeune fille, qui est pour les chrétiens al-Adra, ce qui est différent entre jeune fille et vierge. Ok. الشغل ذاكي بدرنت خدم ناس ils sont pas corrects quoi ذاك يخدم ناس صبيه خدمت عذراء انا نروح نقلب في لاسنتورا ما خدمن كيف غليكزود نسن غليكزود بعرفن غليكزود انظر ما خدمن صبيه خدمت عذراء اوكي غلافراكي غليكزوداكي لا جون في عندنا في ما خدمن كيف عذراء ماشي كيف نروح à l'exode roi Raven, c'est la page 90 qui veut dire 101 90 c'est 101 نروح روا Raven كان 101 أول سنة عندك 193 c'est 101 101 سفر الخروج l'exode سفر الخروج. Bon, en hébreu, bien sûr. Maintenant, chapitre 2, verset 8. سفر الخروج, l'exode en français. Chapitre 2. Chapitre 2, verset 8. Verset 8 فقالت لها ابنة فرعون اذهبي فذهبت الصبية مثلا يسمى le nom on cherche le mot مثلا تلمت مليح تكومباريمت avec ça تكومباريمت avec ça il dit la même chose jeune ذكي هذا jeune الصبية jeune femme la jeune fille نروح وعربن à côté l'évangile par عربن انظر qu'est-ce qu'ils disent وعربن شغلاكي هذا 8 verset 8 فأجابتها ابنة فرعون اذهبي فذهبت الفتاة tu vois ماشي العذراء يفالي خدمت داكي ذهبت العذراء دونك خدمت غماتيو 1:23 alors il pouvait faire داكي العذراء وما تيلين كونكوردو هذين كيف نعرف من الفتاة بارتو نعرف من العذراء بارتو داكي سي سا j'arrive pas à comprendre تورا باش دالي ضايديني ريبوندي ضايديني وي معنى نو يا با معنى ثاني توكتب ذكي الفتاة
ذكي الصبية tu peux accepter فتاة صبية ما كاش مشكل y a pas de problème mais باش يدينيض فتاة صبية égal عذراء non c'est impossible d'accord c'est impossible impossible هكيا تاكي c'est un truc de malade تاكي تمن زوز la deuxième وغاد سكسو ثاكي هاتان لا بيبل كاين هاتان وعتيد وفيها سكان فرونشمون فيها تسرخص وعتيد 1,90 وتحواج غيرها جيتيليز با لي ليفر بون جيتيليز لي ليفر كالك ليفر مي ما سير سور اورديناتور لي اكسيسيبل وفيها حتى 1,90 وسكي دي غيرها ترخص وعتيد فوالا فوالا يبقى يعني ما من تيدي كتبان فوالا qui attire voilà les de Genève Fondation Société Publique de Genève la Banque Postale nanani l'éditeur original غير seconde 21 original avec les mots d'aujourd'hui هاتن voilà copyright du texte biblique seconde 21 ce qui veut dire ils ont copié directement sur Louis II qui ok bah que ça a un petit peu de après on dîner c'est طالع كتلتي كنعطي لها اني زريرو عند بيبري عند يزمر خمن المشكل علما بلي الا المشكل عنده pour trouver est-ce que la Bible elle est falsifiée ou pas direct كان elle est correct روح على chronique 2 chroniques 20 chapitre 22 chapitre 22 هذا يسمى chapitre 22 هذه ما نسكت التيت هذا 22 chapitre 22 هذا verset chapitre 22 verset 2 هذا verset 2 هذا هي chapitre هذا verset 2 allez معنا ما تسكتمتيد معنا vous pouvez vérifier autrement غنروح ورا السورة ويكوت الحواجارة لا نهضر في اللسان غنروح نقول لا بيبلنا كرونيك 2 Chronique 2, chapitre 2, chapitre 22, reine d'Achazia. Et verset 2, 22 de 222, كل شيء. Daki Karnak Achazia avait 42 ans lorsqu'il devint roi et il régna 1 an à Jérusalem. Sa fille, sa mère s'appelait Athalie, fille d'Omri. Daki regarde, Achazia avait 42 ans lorsqu'il devint roi, il régna 1 an à Jérusalem. Daki déjà, Waki Karak. Déjà, c'est 42 ans, c'est 42 ans, c'est bon. Mais ouais, qui souffrait, c'est que Achazia avait 22 ans. Aïe, c'est mort. Attends. Chose qui diffère في اللون. Attends. Achazia avait 22 ans lorsqu'il devint roi. Il régna à Jérusalem, 1 an à Jérusalem. Sa mère s'appela Athalie, fille d'Omri. Fille d'Omri, c'était la petite fille d'Omri, quelque chose comme ça. C'est pas grave, qui fait petite fille. Là, ce qui m'en dérange, c'est 22 ans. Dès qu'il 22 ans, dès qu'il 42 ans. Et lui, second, lui, second, parce on le regarde là.
Déner, la vision, nanani, tout le déner, 8 secondes. Attends, second 21. Attends. Le livre, l'original, second 21, l'original avec les mots d'aujourd'hui. Attends, que c'est déjà 42, 22. Attends. De 42 que c'est 20 سنة ذاكي direct. Là c'est مغور انت. Après, نروح ناوندي سي تاكيد العاليث 2 roi 8 26. Attends. Direct, Achazia avait 22 ans lorsqu'il devint roi. Il régna un an à Jérusalem. Sa mère s'appelait Athalie, fille d'Omri, roi d'Israël. Ce qui va vous choquer, je sais pas si vous serez choqué. Quelque chose. هما كي شوكي هادشي دينا ثورة الزرد اسكو تبقى شوكي وبا كنتي كزرانة كنتي كزران نكي ثنا ومن بعد برا قروي شوكي لا شوكي ظهرا ربا ذاعين ثنا يثما ناك الباراليل كي ريفيرونس كي نروح روا نشوفو فلاسة Louis second Bible. Achazia avait 42 ans lorsqu'il devint roi et il régna un an à Jérusalem. Sa mère s'appelait Athalie, fille d'Omri. Achazia na Martin Bible waki 22 ans waki. Enek waki 42 years. Ok, c'est bon. نروح ثورة نقلب فاكي. 2 roi 2 كاين 22 ans يتسعة. انا سكت فلاس هذا يروح ديريكت وحدس. Achazia avait 22 ans, lui il tient 2 rois 8 يقيم قواليس. Achazia avait 22 ans lorsqu'il devint roi. Il régna un an à Jérusalem. Sa mère s'appelait Athalie, fille d'Omri, roi d'Israël. هاد نقول لا جيناس كي ماشي ولا شيت باسكو سي با مي كرونيك كي 42 زون عينين زرا زقلين سي بون زقلين زرا وكي يسعى 22 زون il n'a pas changé d'avis وكي يقيم 42 زون il n'a pas changé d'avis مي سكي ما شوكي سي سولا زقلين لوي سكون اكيم il يسعى 42 زون Achazia avait 42 زون هذا انا يثما Achazia avait 42 ans lorsqu'il devint roi. Il régna un an à Jérusalem. Waki a 42 ans. Waki Kim 22 ans. Waki 42 ans. King James Bible. English revised revision version. English revised version. Il est 42 years. Ce qui veut dire 42 ans. 42 ans. Waki Kim يتفر قارن يتفر روا 2 روا 8 26 نروح انت كيف روا 8 26 طيل مكان نقلابن ويكي طيل سايا يسمى مكان نقلابن هذا لوي سكون ام كي قار 42 زون وكي مارتن بيب 42 زون نروح كان هذا وكي ليك 22 زون وكي يقيم بمكانيس هذا وكي يقيم بمكانيس مي طيل لوي سكون بيبل وكي يقول 22 زون وكي يقول 22 زون وكي يقول 22 زون وكي كينغ جيمس tout à l'heure il disait 42 ans يقول 22 ans يقول 22 ans سورة ذاك يسمى كرونيك sauf de chronique chapitre 22 verset 2 c'est 42 ans tout à l'heure ils étaient presque tous 42 ans قلنا لك 22 ans أي يسمى أمك je regrette mais il y a quelque chose qui va pas c'est pas possible c'est que تفتكي ذلعب هادي تيكتب لنايا يتما سي با ديفان سي با سور انسبيراسيون سي با فري كل يوم يكتب مكيس يعجب كل يوم مكيديو تما كل افروخ يتغنى مكيس يعجب يا وكذا مقنين وكذا ذا بيروكي وكي هذا البروبليم سي كو سور بلاص ثاني بدل الرئيس هذا Achazia avait 22 ans nanani. Et quand tu vas sur chronique وين يقارن راه وقت راه دهنيس هاتان
Achasia avait 40 ans, 42 ans. Ah, mais tout à l'heure, tu nous as dit que 22 ans, tu auras 42 ans. Et c'est la même histoire. King James, il a 40 and 2 years. English Revised Reversion 40 and 2 years. Mais dès que tu autre chose, tu 2 rois 8, قلنا لك 22 22 22 22 22 ندمناه وسينا راه تحبسبن يا ما يفات تفهم من ثورة كثورة franchement je sais pas comment dire معنا pour moi c'est grave si c'est une inspiration de Dieu c'est grave. Maintenant, si c'est un livre écrit par des humains, par des êtres humains, qui ne sont pas inspirés, et moi j'ai les preuves qu'ils ne sont pas ni inspirés, ni témoins de Jésus. Ils étaient ni apôtres, ni rien du tout. Voilà. ترى ما ونيك ساعة شوي طوح المعرفة غاسي nous éclairer غيس حفظ نحفظ يا با بروبليم تنميرت نوان ربي ذاعين كل يوم تيانا ربيك شغليس لا بروشان